Kat dun sa gitna. Ay! Diyan na! Ayaw! Kat dun tayo sa hagdan. Go, go, Kim. Ayaw na si Hana eh! Hindi yan sasayaw, hindi yan sasayaw, promise. Dapat bigay ah. Kaya mama makakita sa dyan ng lahat. Doon ka mo itin eh. Doon, dito, dito. Yan. Lig mo ba? Zubun nuge. Nugi na kara, nugi na kara. Na! Higa kayo, dumada-pada-pada. Kim! Sana sihit ka rin, Kim. Sihit ka rin. Bakit ang pasok nila, sabi ni Kim, oh. Kim, pasok ka doon dito ni Kim. Mokay, mokay. Ha? Kim, Kim. Minsan ko na yung aalam. Kim oh. Kim baso. Ayo. Isa lang, Kim. Hanya, hanya. Hanya tayang. Oo, ano, iwangoy. No, Iwangoy. Kim! Yan na. Dali, matatapos na eh. Last na lang. Tapos na to. Tapos na. Dahil na, mokay. Ikot! Ikot! Tuwad ka din ah. Tuwad hanggang baba. Pag kailangan may kasama, ayaw. Anak na, hayaan na. Ayan eh. Susi. Ayan na. Ah, una papasok mo yung sali. Yung ginawa nila dati. Ah, Hana. Mata! Kim yan na. Ano ka dyan?